You want to talk about me? Yeah, the Vietnamese taco. Okay. Koj puas yuav tus pob txha hauv? Tsis yuav. Nej puas yuav tus pob txha hauv? Tam no txhua txhob leej tsis yuav. Tus tav nyuj na. Tav nyuj rau los tib yam xwb. Peb tuaj noj fawm rau no na. Noj fawm. Chair. Five. Six. So let me get six of your large pho. Beef one? Okay. You got the beef one? The beef one, yeah. And then for two of the large pho, can we get the slow cooked beef rib in there as well? Got it. And then let me also get two order of your Vietnamese, wait. Wait, wait. Oh, no, Vietnamese taco. Let me get, yeah, so let me get two orders of your Vietnamese taco. Okay. Thiab one hot tea. What protein do you want for that? What do you guys want? Pork, beef, chicken? Pork. Pork for one. And then the other one, can we get chicken? Chicken. Yep. And also, sorry, do you want the tortilla wrap or lettuce wrap? The tortilla wrap. Tortilla. Okay. And then can we get an order of your hot tea? And also let me get one of your taro, two taro bubble tea. Oh, we just have, like, the taro boba. We don't have the taro flavor. Oh, okay. We do have the dragon fruit, blueberry. Oh, do you want the milk tea or fruit tea? Fruit tea? Milk, okay. Sorry, blueberry milk tea? Yes. Do you want the boba with that? Yes. Thank you. Peb tuaj noj fawm rau no na. The other one, the other one, just get strawberry. Strawberry? Yeah. Strawberry. Do you want milk tea or the milk tea? Do you want the bubble in there? Yeah. And then let me get a Coke. Got it. And sorry, I forgot to ask. For the hot tea, do you want green tea or lemon tea? Green tea. And then Michael. And let me get fried rice, beef. Yep. And also grilled pork skewers. And then can I get the medium Coke? The big one? Yeah, the beef. Okay. And then can I also get the Vietnamese taco? Yeah. The shrimp. For the pho, can you, for the pho, the medium pho, can you get it as seafood instead? As seafood, okay. Can you hold on? Michael, koj yuav sab mas wb muab combine ua chicken sab xwb yom. Es wb yuav ib qho los koj yuav koj. Poob nyiaj tas nyiaj ntau. Never mind. Okay, never mind. Yep. Peb tuaj noj mov na. We have one more bowl, the beef. Peb tuaj noj mov rau no na, peb noj fawm na. Lawv tshuav ib tais lawv ua tsis tau tas los tiag. Peb noj fawm tseg ne na. Cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. One more large beef pho. Yes. And then also one of the pork skewer and also one of the taco, the chicken. Okay. Hnub no peb tuaj coob coob tuaj noj fawm na. Plaub leeg, peb yim leej nkaus. Ces hlais tseeb yog nqa kuv tais fawm los, xyov los xyov lawv puas yuav nqa los thiab lauj. Cov fawm ntxim qab kawg nkaus. Delicious na, very delicious. Qab kawg nkaus li na. Kuv tso me me no rau peb nej saib na. Taco rau. No tiag kom rau. Peb yuav pib noj fawm na cov niam cov txiv cov phooj ywg. Nyob tom no ces deb deb, nyob tom no tsom tsis pom tau na. Ntxim qab kawg nkaus. Txhua leej txhua tus pib noj fawm lawm na. No ces yog Koob Npeem Yeej. Pem no ces yog tus tom kawg yog Mab Ab Vas, Michael, yog Mab Ntxhais. Ces cov no lawv twb nqa fawm los ces twb rau ua ntej na, twb rau twb noj ua ntej lawm na. Thank you. Nqa fawm los rau kuv ces kuv ho yuav noj fawm thiab na, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Noj fawm ntxim qab kawg nkaus, noj fawm tseg nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Tawm fawm loj li no yog 14 dollar, 14 mus rau 15 dollar nyob rau teb chaws Amelikas ne. Teb chaws Amelikas no ces peb noj fawm ntau ces npaum li no na. Peb mam sib ntsib dua ib pliag. Peb noj fawm tas, peb noj fawm tas na, peb noj fawm tas lawm peb yuav mus tsev na. Noj fawm tas lawm ces peb yuav mus tsev. Peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm thiab lwm caij nyoog. Nyob sawv daws txhua leej txhua tus na, lub lab fawm no tsis qab kiag. Ces hnub no Mab Ab tuaj nrog peb noj mov thiab. Mab Ab tuaj nrog peb noj mov thiab na. Nej tsis mus them nyiaj rau los? Peb noj tas lawm peb mus ne. Qab kawg, kuv twb noj nej tej ko kom tas rau. Tas tsawg noj kom tas rau. Mov ab tseem no. Tus no peb hu ua mov ab no, yog peb tus mov ab. Peb loj tiav hluas nkauj lawm lauj. Yog kuv thiab poj niam wb tus loj xwb na. Wb tus nws loj luaj li no yog wb tus nws loj. Pom dab. Because it used to be under your name, right? Not under kuv niam. Wait, no, not under kuv. Not under kuv. Because I think it used to be under your name and they switched it to mom's name, right? No, nws, qhov niag not under kuv niam, they say muab change to kuv, tiam sis qhov niag password everything just not under kuv niam. Just kuv niam password, kuv niam, but say muab switch to under kuv. Nej tej twg tseem tshaib no kuv tais no, kuv tais no tseem thuav ib nrab hauv qab. Pais lauj, go. Peb sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm thiab lwm lub caij nyoog na. Nyob zoo nej os. Peb tsis tau pais los? Lawv mus ua ntej ne. Ntawd mus tab laj thiab no, lawv mus ua ntej, ces peb mus tam sim no. Tsaus no ces pais na mas. Npias los tus twg them npias na. Peb noj tas peb mus tsev kiag na. Tseem noj mov. Koj puas nyiam no mas tsuam qab thiab os. Tag nrho cov lab phawj ces kuv hais tias lub no yog lub tsis qab kiag tag nrho. Lub pem yog lub qab tshaj. Lub pem toj lawm. Ntshe pais nug lawv xwb mas. Kaus hoo. Lub uas nej noj no ntawm lub pem toj zog thiaj qab dua. Lub pem kuv twb coj vam los vam wb twb los noj ib zaug, lub pem qab dua. Lub pem qab dua lub uas nej, lawv tsis ua cov fawm los lov li cov no, cov no lawv muab ua ntsoog ntsoog, muab cov fawm ua ntsoog ntsoog cov no. Cov fawm luj, cov no yog zoo li cov ntsev dej, dab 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 ntau heev, ntev mas tsis dam os, cov fawm tsis dam li na. Ib yam li lawv muab cov no fawm taub yees ces lawv muab tso ntev taub yees mas cov no, cov no muab tso tau taub yees ces ntev ces dam dam ces tsis qab. Zoo li cov niag mov kuam ntse, cov niag mov txua ntse, ces tsis tshua qab. Peb mus tsev na. Ntim cov no rau no.